Apo Budi ko? Karajo. Karajo ka karajo panjang mah. Karajo kito pindah lai, Bang. Ka pindah lai? Pindah rumah, kanai gusur dek urang punyo kadai, pindah rumah awak lai. Oh, ya, iya, iya. Iyo mah, lah bobok sudah mah. Eh, lah babaun lah dulu. Alah, studio ke mah? Nah, itu lah, kena korupsi nak. Ya, mancing lah. Tangah dipakai ka mancing lah. Ai, rancak ari mah. Ah, jalan kamudian ini lah. Sabanta lah mancing, bamusik lah. Woi. Ayo lah. Jam 1 lah ya. Eh, tangah dipakai nak salah ni. Ayolah. Masih lah lagu dia. Ah, lagu, eh? Aduh, lupo lah lagu dia. A few moments later. Mai. Alah, eh. Macam mana dah lah. Aku sudah lamak dah. Eh, sakik palu dah. Lamak dah. Lah, lah, lah. Aku dah pikir ni ya. Lah, lah. Hah? Macam mana? Cari ya. Hah? Pancing patang lah duo lai. Hah? Pancing patang lah duo lai. Lai doh. Ha, bolah kat duo lah, cari baliak lah. Cari samba je dulu. Pokok dah mancing, main YouTube kapanjang sah. Ande bilang masih sawah, masih di ateh pematang je. 12 seconds later. Ih, dalam sawah lah. Wah. Masih baliak ni. Iyo, dalam sawah ni, ah. Iyo ni, ah. Ang cari apo lah yo? Oh, koncek. Ha, ni lah. Kanamo ko koncek, apo namo yo? Yo kini mah, yo. Yo kini mah. Ya. Hei. Oi. Indak ka mapai baluang kah? Ado mancing ko YouTube dulu. Dak kakanyang kan dek YouTube tu dah. Ah, den dak biaso masuk dunia tu doh. Den juga YouTube tu lah. Nang ado lubang baru yang iya. Ko siko iyo mah. Banyak baru siko mah. Ko ka. Jadi induak koncek yang cari dak yo? Ko induak koncek lamo dah. Ah, tembus lubang baru ka baliak. Ah, pakai jalan pintas sempak. Ini dalam sawah ni. Gadang malu ni. Dah. Ah, mari ah. Ko doh dah. Eh, ko cepuk namo ngan buyuang. Kancang dah. Ni kakancangan dari zaman bilo dah orang umpan nyepu jiko dah ngah. Macam apo di, Yogi ni? Tu nyo ah. Ah, yang sibuk HP aja. Nak kakanyang kan HP tu dah. Onde, tahu ndak? Ada, ada tu. Hah? Acok na jilek dorang. Dia nak tu, lek tu ah dah. Apo namo lek tu dah? Nan kayak ampu tu ah. Ado apo tu? Ah, yo gilo dek YouTube siang ah. Eh, dia nak foto je nyo agak sakali siang. Ah, cuma kenangan-kenangan nyo lah, ka foto-foto lah. Gilo lah sobok je nyo tu, Bot. Lagi lah nak gilo kawan nampak ni, yo. Dia tangah sawah kau sobok jar. Alah dapek baluik. Mano lubang yang ah? Oi, tigo lah ko ah. Si Atta ko lah nomor 1 di Asia, YouTubernyo. Rancak lah baluik pun cuki nah, pasti nah. Ndak nio lah manekuang ko ah. Ah, yang bagai-bagai je. Iyo, ada. Ah, guno itu dang deh. Eh, cubolah dang jadi artis lo awak banyo. Ha? Ha, guno ka jadi artis lah. Urang mudo awak ka jadi artis sawah luluak sawah, apa mau luluak wah. Tu ma baluik tu ko ah? Napek lah salah makan yang ah. Iyo lai. Eh, kasa lai. Onde, iyo mah. Kasa pado siapo tu ah, pado Atta tu gak di sini ha. Weh. Dapek sakuali jadi mah. Bagai-bagai si videonyo dia. Eh. Mano ka artis? Pak Dang. Yo. Yo nak? Yo dah. Eh. Mantap. Den bilo-bilo siap mamimpi je nyo semua. Apo tu je nyo mimpi siap lah nah. Ko tangah hari hari ko mah, mamimpi je deh. Eh, ko dapek, mano tahu dia, eh? Hah? Mano tahu? Ah, ka dapek artis dah. Dah ja, yang apo sih dia mirip-mirip inyo ko bisa dah. Iyolah, dapek ko ah. Pulang lah, ah. Angek hari, ah. Baru mulai tu, ha. Mereka dengan juta-juta subscribe. Gua fokus berkarya, tidak tinggal diam. Number can lie, omongan lo. Eh, di ma lah rumah paja lo? Ko pai baralek jauah bana, alamek ndak jaleh. Telepon nomor lain. Halo. Di mano rumah urang, Lek? Ko dah lah sasek, jan ko lah sawah-sawah siko, ah. Ah, kama jalan, talonsong nan ka dalam. Ayolah. Ayo, ayo. Kesayangan, silakan ngomong di belakang, lo nggak pantas di depan, ya. Mereka cuma iri sebut dua ria. Urang tampek batanyo ndak lo ado. Cuma iri sebut dua ria. Hidup mandiri bukan duit orang tua. Gak cuma YouTuber, gue pengusaha. Bud. Hei. Acah, Bud. Ratai kaki digigik dacek ya, mimpi ada. Serius, Bud? Ah, cek ko. Cigok lah dan tu, Bud, ah. Bud. Cigok lah tu, ah. Aga. Tu, ah. Iyo, Bud. Deh. Ma ada kah? Tu, ah. Apo lah foto inyo ko iyo? Iyo, yang. Foto sini. Tanyo kama lah, kama yo, dah sasek ko. Dah. Ko mudiak aia ko, kama yo ko larah. Tu lah. Itu. Mai tu ada dah. Iyo. Nampak dah? Dah. Iyo kan. Lah. Ko nak tijang ni kan? Iyo, iko kan. Ni mande, mimpi den kiro yo. Deh, deh. Deh, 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 deh. Foto lah. Yo. Foto yo. Nah, kama pajari wah. Mana? Eh, tibo di ujuang ni lah. Ah, rugi awak salah foto, rugi bajar foto. Iyo wah, iyo wah. Ah, foto artis tangah hari wah. Ya, lah. Foto sudah mulai. Ko manga lah nak urang baduo ko. Awak ka batanyo nyo foto-foto. Cina kamera, nak nampak. Kamu apa pose lah? Sini, Pak, foto sini, Pak. Video, foto, Pak. Di bawah, di bawah, di bawah, di bawah. Ambiak ni foto dulu lah, ambiak foto dulu sana. Bagus lah, Cida. Ada lagi. Sini. Iko manga ko? Hah? Suminah yo. Iyo lah artis ko. Ah, iyo lah. Indak Atta ko. Atta, Atta tu siapo? Abang Atta kan? Yang apo tu? Artis. Artis tu. Awak Firman, Firman. Awak ka pai baralek dah, kawan nak baralek di Adeh, mandeh.